bir kün şu balaban terekniñ yanına kim kelgen? Bem-beyaz, kiçkene quyruqlı, eki uzun. Tavşan. Doğru, Meryem, tavşan. Masallar, menim fikirimce, iç qabartmayıp aytsañ, bu halqımıznıñ dünya baqışını, mentalitet faqırlığını, bazıda cailliginden qurtaracaq bir vastadır dep tüşünem. Ebette, dos-doğrudan böyle bir alıp da bir-eki masal oqup da adam deñişmeycek, amma yavaş-yavaş, tama-tama bu halq tilini, halqnıñ ikmetini, halqnıñ sözüni bizim yaşlarımızğa biz bu masallar vastasınen siñdirmege areket etmege adamlarnı çağıramız. Tecribemden, yani ilk evelâ masalnı oqup, özüme keliştirip, menim canıma ne qadar yaqın kele, öyle içimden çekip masalnı keri berem. Şimdi yaşına köre insan farqlı er şeyni añlay. Balaçıqlar em oynamaq ister, em tasavur etmege ister. Oynay-oynay bir şeylerge ögreneler. Pek meraqlı oldı. Ey, biz nasıl masalğa kirdik. Qapı açtıq, tren de yağladıq. Ya nasıl masallarnı begenesiz? Bütün masallarnı. Men anda fantaziya bar. Ни у одного народа, проживавшего на территории Советского Союза, не было такого беспрецедентного разрыва между поколениями. По самым разным причинам, а самая главная причина – это 44 год, прервалась связь времен, прервалась цепь передачи устного, традиционного, народного творчества младшему поколению, подрастающему поколению. И поэтому попытка его в любом виде возрождения следует приветствовать.